Ullumikkut oktobarip ulluisa aallaqqaataa tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu utoqqaat ulluat. Utoqqaat ulloqartinneqarnerat malunnartinniarlugu nunatsinni assigiinngitsunik aaqqissuussisoqarpoq ulloqartitsinerlu Naalagaaffiit Peqatigiiffiata FN-ip 1990-imi aalajangigaraa. Taamanikkulli nunarsuaq tamakkerlugu aamma nunatsinni utoqqaat ulluanni assigiinngitsunik aaqqissuussisoqartarpoq. Soorlu ullaarnganiit maani Nuummi utoqqaat ornittaani Pallermi utoqqaat naapeqatigiissinneqartut. Kattuffik utoqqaat nipaani siulittaasoq Ilse Lia Olsen, tamassa pilluaritsilu. Qujanaq. Ulloq qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Uagutsinnut utoqqarnut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami aalajangerneqarnikuummat 1990-imi. Taava utoqqaat ulloqartarnissaat nunarsuaq tamakkerlugu. Taannalu assigiinngitsutigut sunniuteqartinneqartarpoq. Soorunami qulequtaqartitsilluta assigiinngitsunik. Taavalu uagut maani Nuummi ullaarmanna ullaakkorsioqatigiilluta erinarsorluta kaffisortitsillutik pipput. Ila. Sinerissamili kisianni allatut aamma ingerlapput. Tassami qulequtaqartitsinikuugatta. Ilse Lia, tassa imaat ulloqartitsisarneq qanoq atorluartarpisiuk? Tassa atorluartarparput imaalillugu kattuffimmi siulersuisuunerit aalajangertarparput ulloq taanna nallertinnagit ilaa qaammatit arlallit sioqqullugit aalajangertarparput suna qulequtaq ingerlanneqassanersoq. Taannalu sinerissamut immikkoortortaqarfitsinnut nassiussorneqartarpoq. Taamaalillunilu taanna qulequtaq atorlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlanneqartarluni. Meeqqat angajoqqaat utoqqaallu massakkut qulequtarivarsi. Qanoq ingerlavisi? Tassa neriuutigivarput tassa aamma sianerfigineqartarnerput najoqqutaralugu. Maannakkut nunaqarfinni illoqarfinnilu arlalinni ingerlanneqarpoq. Imaanngitsoq ullumikkuinnaq ingerlanneqassasoq kisianni siunissamut aamma taanna pinngitsooratik ilaa ingerlattartussaavaat. Meeqqanik angajoqqaanik imaluunniit utoqqaat qaaqqusillutik. Tassa siammasissorujussuarmik massakkut qulequtaqarpusi kisianni aamma inuttut susassaqaqatigiinneq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa uagut pingaartittorujussuuarput kattuffimminngaanniit pinngitsoorata uagut inuiaqatigiit kikkuugaluartut, utoqqatserpunga, kikkorsuugaluarutta, kikkunnguugaluarutta tamatta ilaa susassaqaqatigiittugut. Taavalu aamma taamaalilluta uagut utoqqaat imaanngitsoq utoqqaat issiaannassasut kisianni utoqqaat pinngitsoorata aamma susunut malinnaasariaqarput. Taannalu pinngitsoorata uagut aamma kattuffimminngaanniit suliarisartussaavarput. Ilse Lia Olsen, qujanaq takkukkavit. Qujanarujussuarlu. Sammisamiiginnassaagut tassa Kujataanut. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit ullorsiortinneqarnissaat pissuteqavissumik qaammatip uuma naalerneranut kinguartinneqarpoq. Taamaammat utoqqaat nammineerlutik ullumi ullorsiorput. Ila uuma uanga una ikkiortorilluakkulooqqaara. Utoqqaat illuatta nutaartaani sanilerillutik ineeraqarput. Uuma kusanarnersuut. Iluarsilluaraqaaq. Ikioqatigiittuartariaqarpullu. Inuusuttartut isigilaramissuk. Ikania taakku peqqaarama kiiteqarujunnermi. Ikiorluartaraluaqigamik uupparlunga. Kisianni maannakkut tassa imminut ingerlarusaarpugut. Ila aamma. Naa, talili. Ullumikkullu ullorsiorput. Tassami qilannaasuugut ilanngulluta. Nuannaasuugut aamma. Aggustaaginnangajammat uanga ingerlagama. Ja, tassa ukiut kingulliit malunnartut isigilerpara. Kisianni uanga qangali utoqqaat peqatigiit aallartippata ilaasortaanngornikuuvunga. Suli ilaasortaallunga. Aamma aqutissarnikam uanga. Malinnaasarnikuuvunga utoqqarnut ilaasortaagallarama ukiorpassuit matuma siornatigut aallarteqqaarsimalerami. Utoqqaat ullorsiortarput peqatigiiffik aallartinneraninngaanniit. Tassanngaanniit piffissaq taanna eqqorlugu utoqqaat ullorsiilertarput massakkut. Ullut aaqqat manna pilluaqqutikkumik nuannaartigaara nerisarfitsinni. Taamaassinneqarluni. Ajarsivasimmiut ullumikkut ullorsiornissaat qaammatip naalerneranut pissuteqavissumik kinguartinneqarsimavoq, ullorli qilanaarineqalereerpoq. Soorunami tassa pisinnaatillunga uanga qilanaarsaqaakka tamakkua aamma suliinnaalluni tamakkua aamma malinnaaffigalugit niorilluni nuannertut qimatta. Qinersisarpusimi? Soorunami. Utoqqaaranngoraluarlutimmi aamma politikkimik suli malinnaajuarput. Piittorlukkaluaqqaanga ukiarmi qinersiartoq. Apersorneqartup aappaa Aggusta Lund oktoberip 30-ani 90-iliisussaavoq.